Beautiful moon, let's dance through the forest now. Beautiful moon, please show me the answer how. When I am sleeping, dreaming, you come to me. Up in the stars, so beautiful. My name is Luna, Lunabelle. Where I am from, no one can tell. When I'm with you, I know all's well. Come take my hand, I'm Lunabelle. Ao Lunabelle wa rona ga nna le letsatsi le le monate gompieno. O lumilwe ke notshe fa ne a tshamekela kwa ntle kwa tshingwaneng a ntse a labile malomo. O ne a le mo botlhokong tota mme morago rraagwe a montsha letlhabi la notshe mme a mmaya plastara go fodisa botlhoko. Fela ke itse seo se ka mo dirang gore a ikutlwe botoka. Ke ditsala tsa gagwe tsa kwa Woodlands. Dumela Lunabelle ngwanake. O tlhotse jang gompieno? Oh, ke tlhotse sentle ke a leboga ngwanake. Wena Ke siame fela e seng thata. a ga wa siama sentle molato ke eng? Ga ke tlhole ke rata dinotshe. Goreng o bua jalo ngwanake? Lebelela fa. Mogala makapa go diragetseng? Ke lumilwe ke notshe. Itšho ke maswabi gore o diragaletswe ke seo go tshwanetse go le botlhoko tota. Go ne go le botlhoko le tota re Fela o ka tswelela go rata dinotshe. ga nkake di a luma. A o itse gore dinotshe di re naya eng? Modumo o montsi fa ntse di re bus, bus, bus. One o fela di re naya dilo dingwe Jaaka eng? jaaka tshwina mme di thusa dimela go gola. Jang? Ke tla go thusa ka seo le ditsala tsa gago. Go siame, nna le ditsala tsa me re tla batlisisa gore dinotshi di re direla eng. Ke tla go bona kgantele re ke tla go bona kgantele. Kgantele Lunabelle. Achoo! Oh, ke a leboga Gerald. Dumela nkwe, dumela Gerald. Dumela Lunabelle. Goreng o bua jalo nkwe? Oh, ke a leboga ke thibane nko. Modula ke eng? Mme o dirang mo phefong? Modula ke dilonyana tse dinnye tse o di tswang mo dithunyeng le dimela tse dingwe. O fitlhile jang mo phefong? Se? Nnyaya Lunabelle, go diragetseng ka wena? Ke lumilwe ke notshe. Dinotshi tse di a tshwenya e le ruri. Achoo! A utlwa? Ke a leboga. Ke lengwe la mabaka a dirang gore go nne le mmodula mo phefong. Goreng? A di lumile malomo? Di tsaya mmodula go tswa mo sethunyeng sengwe mme di o fetisetse kwa go se sengwe. Mmodula wa batho o tshwanetse wa bo o tlhoafaletse mama le papa sethunya. O itse dinotshe di a tshwenya. Tota, e seng jalo, ga di sa dire jalo, malomo a ka se kgone go gola. Ao, seo ke botlhale wa itse. A dikgotlhwana tse dingwe le tsona di dira jalo. Dirurubele. Itša, ke rata dirurubele ka gonne di dintle mme ga di lume. Ke nnete, fela dinotshi ke tsona tse di dirang jalo go gaisa. Re amorile dinotshi
dinotshi di thusa dimela go gola le gore di re fa sengwe se se tswina seo e ka nna eng fa o batla go itse ka tswina botsa Ted ka seo ke kopa gore le nna kwa ga Ted nna nka se kgone ke ile go edimola tsela yotlhe jaanong ga le gore o re tsholetse tswina selo se se tswina go siame ke tla tsamaya le lona achu tsamaye gotlhe mo Woodlands re ya tsamaya bonang ke nkwe re ya tsamaya re ya tsamaya gotlhe mo Woodlands re ya tsamaya bonang ke Gerald re ya tsamaya re ya tsamaya gotlhe mo Woodlands re ya tsamaya bonang ke re ya tsamaya gotlhe mo Woodlands re ya tsamaya ditsala re opele mmogo 1 2 3 4 re ya tsamaya gotlhe mo Woodlands re ya tsamaya Awa banna e kae nka se feleleletse kwa ntle ga yone awa banna e kae awa akanya Ted go ba gore o akanye tle Hello? You ring my bell, I'll be your bell. Come in, be merry, welcome. Old friends and chums, fairies, owls, frogs and gnomes, my buddies, my mates, my pals. Ted o tlhalosetsa Lunabelle gore o timeditse bekere ya gagwe ya mamepe o tlhoka mamepe go dira fudge ya mamepe seo se tlhola se le monate le monate tota fela ganke ke ka bona mamepe jaanong ge achu Uka ke a leboga re tla go thusa Lunabelle go diregileng ka seatla sa gago o lumilwe ke notshi ke maswabi go utlwa seo Lunabelle ao notshi ya batho a ga o itse gore go diragalang ka notshi fa e sena go go luma yaya go diragalang ya swa wa reng tota go reng jaanong di luma ga di tshogile kgotsa ga di lwa bathong re o nampolelela gore ke tshamekela kgakala le dinotshi fela ke ne ke batla lelomo leo e ne e kotameng mo go lona mme ke ne ke leka go ithusa e tshwanetse ya be e tswa achu Uka e tshwanetse ya bo ya kantse gore o leka go lwa le yone bathong ke maswabi thata tswina e kae ke a leboga Gerald o nthusitse ke di-fudge tsa me tsa mamepe ke ne ke akantse gore ke ye go kopa morui wa dinotshi mamepe a mangwe goreng o ne o tshwanetse go kopa morui wa dinotshi ka gonne dinotshi di dira mamepe mme o kgobokanya mamepe gore a re neye botlhe ke rata mamepe thata ke dumela gore jaanong dinotshi ga di le tshwenyo kwa ntle ga achu Uka ke a leboga kwa ntle ga go mpakela go ethimola thata re tla ithimola le wena go go thusa a re yeng rotlhe Achoo! Jaanong Lunabelle a ditsala tsa gago di go thusitse ka go bona gore dinotshi di re thusa ka eng ke maswabi thata
tshwenyo le go sa retse rre gane a re ke seke ka tshamekela gaufi le tsona mme fela goreng go ntse jalo ka gonne notshiloma fela ga itshogile mme e akanya gore o lwa le yone ke itumelela go itse gore le wena o itse sengwe ngwanake a mme o itse gore dinotshi di re direla eng di foka mmodula gotlhe gore dijalo di gole mme di dira mamepe a tswina ke itsitse gore o tla kgona o dirile bontle Luna Bell ke a leboga rre ke nako jaanong ya gore ke tsamaye ke itumetse thata ga ke go bone gape ngwanake re tla bonana gape rre re tla bonana gape Luna Bell ngwanake mme ke go eleletsa masego Beautiful moon, let's dance through the forest now.